Амар мэндэ, һайн байна гүт? Минии нэрэ Светлана. Би 18-тайб. Тодо буряад хэлэн гэжэ курсын нэгэдэхи модулиин һураад, өөр тухайгаа буряадаар хөөрэжэ шэдэхэ болооб. Би Агын Буряад тайрагай Могойтын аймагай Могойтын нютагайб. Өөрөө би Улаан-Үдэ хотодо түрэһэнби. Һургуулияа дүүргээд, Новосибирскын ехэ һургуулида орооб. Мүнөө уран зурааша болохо гэжэ һуража байнаб. Сүлөө сагтаа ном уншаха, зураг зураха дуратайб. Тиигээд буряад хэлэтэй, буряад сэдьхэлтэй, соёлтой, түүхэтэй боложо, түрэл арадайнгаа юртэмсэ руу орохо һанаатайб. Зэ, хүндэтэ нүхэдүүд, залуушуул, минии үетэн, аялга һайхан, гүнзэгы удхатай буряад хэлэеэ шэхэндэ хабшуулжа, ухаанда хадуужа, шүхэ мяханда оруулжа, хэлэн дээрээ табин ябажа, зорихоноо бү болигты. Болтогой!